Le vawisun hi 21st WMS Annual Conference cum Revival Meet maw. Ei thei ang angin ei hung suklang ding a nih a. Ei lo hriet ta angin, ei hriet seng ta te lei te. Inkhawm program hi a lak an tak em em a. Tiin la, a zuk lak ringawt chuan thei te khawmin, a hun a sei el bakah, a en nuom zawng hi a vang hlak a te lei te. Mi na zawngin ei en pei chuong naw leiin hin a glimpse tawi te, hun an inhmang dan, iengtin am an inkhawm an ṭan dan tawi te, a hung suklang lo tawp nekin tiin, ka thei ang angin tawi te a clip chi te te ka hung suklang a nih a. Mipui a lo entuhai inhrietthiem ding, inhriethiemna ka hung ngen nawk. Na chunga ka lo hril na siem na chu chu. Sawt tak inkhawm program ei lak hin, ei tieng deu a full-a en an naw le, inhnikna nei bek bek hi ei um bek hin ei hriet naw. Sermon tienga inhnik khawm chun lo um thei. Chuleiin chun, event ei ti a solo ti a khawm zuk lak vawng ei nuom khawmin record, hi studio record ang tak an naw lei hin duthu hi a sam ngai bek naw lei. Na chu thei ang angin, poimaw zuol, poimaw naw tina ni lo, poimaw zuol deu a ei ngai. A group thil hai deu kha chu ei hung post tho a. Kha in lo en tak ring a, Haflong Presbytery ti kha. Kha kha nia, a dang hi chu hi inkhawm tlangpui iengtin am hun hmang a nia, inkhawm lai hun, inkhawm discipline hai khawm hin ei lo zuk hmu thei vawng ei zuk ring a. Inkhawm laia discipline, aw, camera latupa khawm hi discipline lei ni loin, discipline loose lei ni loin, ṭawngṭai lai dam kawng lah hi lo ngai si lo a. Hi a lo entuhai hin ṭawngṭai lai hin iengtin am discipline ei nei a, ti hai khawm ei lo judge thei ven ding beisei deu a kawng lak chawt a nia. Hi chungchanga hin, mi lo ngai buoi lo dingin kawng ngen cheu a ni sien la. Hin inkhawm program ei hmang sung le hi a inkhawm hma le zoa, kohran hmasawn dan. Hi ei en an thawk hin hmasawnna ding iem a um a, ei nun dan hai, ei chang dan hai, thleng danglam ding a um am ti chu, ei lo judge ding ni sien la te lei te. Chu a siet zawng ni loin a ṭhat dan angin, a ṭhat thei dan angin, comment hai khawm, in hril ei ta maw. Ang khan hma ei sawn dan ding kha, comment section-a khan ei thei ang ang ei hung comment ding ni sien la. Thil tam tak chu hril ding um a teh. Church discipline ti hai hang vel khawm khan. Na chu nuom hril el kha ni loin, a hriltuhai khawm a nei zawm ngei ding kha ni sien la. Mi um dan va hril el kha ni loin. Aw, hi ang hi ni chun, aw, kei khawm ka lo ni hlak awm de, ti vel maw. Ka um dan a naw le inkhawm laia a lo meng dam ei hmu chun, ṭawngṭai laia, ṭawngṭai lai meng dam ei lo hmu chun, aw, a ṭha naw a nih, ṭawngṭai laia meng hi ching lo chi a nih, a nal naw khawp el a nih, ti hai vel. Kha kha eini le eini judgment ei lo nei dan ding ni sien la. Lo en ei ta, sukhril tlang ei tiu maw. Tieng khan.